Man ato ingon tingog sa ako unsa nga anak nako ipakita sa imo ha. Nagawas man dito sa luna nya sige miglakaw. Sige una. Di ba ingon ko ganina nga heaven akong gusto adtuan nganong impyerno man ang gipakita sa ako Wala akong kabalo kung sa'y purpose adto. Ya sige lang kung lakaw, sige kung lakaw. Kauban gyapon ako tong kahayag. Tong kahayag, grabe, kaayang-kayag. Di na ko siya matutukan. Perminti siya gaunas ako ang dalan. Yang man ang tuingan ko sa iya ha. Gusto ko makakita og langit. Di siya magtubag sa ako Lakaw na pud mi, muna pud ko sa iya ha. Gusto ko makasunod sa langit. Di gyapon siya magtubag. Pangkatulog. Gusto ko makakita og langit. Ingon siya sa ako Dili ka makasulod dito kung wala kay luna dito. Sakit kay para sa ako Excited kay kumato dito pero wala day ko'y luna dito. Wala day para sa ako dito. Sakit kayo. Ngayon man, si ko muna una. Unsa mani. Unsa akong buhaton. Man adto, ingon siya sa ako Anak, hinumdumi kami nga kinahanglan nga ang tanang makadungog sa akong pagpadayag sa imo Kinahanglan ilan ning isulti sa ilang isig katawo ug dili itago silang sarili lamang. Ikapila niya to gibalik-balik. Kasi kung una-una unsa mga pagpadayag. Wala pa ko kasabot. Naman to si iya pang miglakaw, sige miglakaw. Pag abot dito sa unahan na tingala ko, nganong lahi naman ang pathway. Ang pathway, golden. Unya, mura siya sa amin, maklaro na ako ang nawong. Ignorante kay ko dito nga lugar. Wala ko kabalo kung asa to nga lugar. Ginatanaw na akong kaugalingon. Ginaayo na akong sanina. Kasi kung tanaw sa palibot, green kaayo ang sabot niya. Yellowish nga hayag kaayo. Naman to sikog lakaw. Pag abot sa unahan, ako'y nakita nga mga bulak sa isig kilid. Nga kadtong mga bulak lahi. Dili makita diri sa kalibutan. Kay kadto sila, gadayeg sila sa Ginoo. Na sila'y mata, na sila'y baba. Nindot kailang pagdayeg sa Ginoo. Nga nakaingon ko nga, dili naman siguro kinahanglan ang Ginoo mapagdayeg sa tao. Kaya na may mga bulak diri. Nindot pa yun kay tingog. Ilang pag yung ipagamot ang Ginoo. Ang mga bulak na naa dito. Ang ilang pagdayeg sa Ginoo gracefully. Like kinabuhi. Unya nindot kita naon ilahang dahon, ilang lawas galihok-lihok. Unya ga-smile sila, ang ilang pagdayeg sa Ginoo with joy, with love. Nindot kay sila tan-awon. While sikog lakaw pag abot sa unahan, nakoy nakita nga gate, luag kaayo dako. Nya golden gihapon. Nya sikog lakaw pa doon dito. Nakabati ko gutom. Yung nga, gigutom naman ko, wala pa ba ako'y panhapon. Manto kahayag mingon sa ako, ayaw ka bala ka. Hatagan ti ka sa pagkaon nga dili na gyud ka sukad-sukad magutom. Manto gitawag niya to anghel. Nya ang anghel nagduol niya na siya puti silang kamot. Ignorante kayo kung unsa to siyang puti. Siya unsa man na cotton, clouds, pagkaon ba na? Lahi anas akong nauna pero paghatag adtong anghel sa ako pagkaon ako nabalik ang kusog sa akong lawas nya wala na gyud ko nagutom. Uman adto na abri tong gate. Nagunag sulod tong kahayag. Nya man adto pag abri adtong gate nagsamin sa ako kadali namin ko giayon ako kung sanina akong buhok nya natingala ko ngano nagtaas akong buhok ngano naghayag akong nawo ngano nagputi akong sanina. Man ato ni abri to siya og daho. Pag abri ato nakit-an ako tong luag kaayo nga lamisa. Taas. Unya naay mga lingkuranan dito na ay mga korona. Yaman ato nangutan ako sa iyaha. Nganong bisan isa katawo nga ulay naglingkod diri. Naingon siya sa ako, anak, natong taong nagikahimutan ako pag-ayo. Sayang kaayo anak ginahulat na ko siya mulingkod diri nga lingkuranan. Pero gamay lang problema ni abot sa iya na backslide siya wa na gud siya ni balik og pagpangalagad sa ako. Matusi ko una kung ako pa lang to tong gikahimutan pag-ayo magpadayon ko sa pagpangalagad uy kay gusto ko maglingkod dito gusto na ako corona labaw sa talang gusto na ako makauban ng Ginoo. Man ato ingon siya sa ako anak tan-awa pag-ayo ang palibot. Gitanaw na ko ang palibot hayag kaayo.
Ako'y nakita dito sa pikas nga bahay nga bangko. Unya, grabe kayong kahayag dito sa bangko. Na dito sa pikas nga bahay, nakitaan ako itong mga anghel. Grabe mga pagdahig sa anghel ang pagtugtog, sa trumpeta, saan pa, nindot kaayo paminawag. Ilang talento, ilag yung ipagamit sa Ginoo. Walay sama mga pagdahig diri sa kalibutan. Nindot kay paminaw ilang mga pag-awit dito. Man ato si tanaw sa palibot. Nakita na ko itong mga anghel nga busy kaayo sila sa kakanaog sa kalibutan. Balik na po sa langit, naog na po sila. Dadala sila og papel. Yan na sila yung mga information na ginadala. Yan ako nakita dito sa pikas na bahay na ay dako. Unya ay libro. Yan na yung mga anghel dito tulo ka buo. Itong isang ka anghel, ga-istorya siya, ginahungan niya tunay sa tunga. Katong nasa tunga, gasulat siya. Itong nasa kilid, katong ginasulat sa papel, iyang ginadala dito sa pikas na pud nga bahay. Unya na po dito itong dako, kaayo nga libro. Unya golden nga libro. Unya diya dito ginasulat ang mga pangalan. Man ato, ingon siya sa ako, anak, tanawa. Nindot kaayo ang palibot, nakita na ko dito. Man ato yun siya, anak na ko ipakita sa mga tulo ka balay. Unang balay nga ako nakitaan, nindot kayo siya. Ligon kayo siya pagkatukod, human na, nindot kayo pagkahuman. Inyakato siya nga balay. Mura siya bumbang nga libutong nawala dahil siyang lugar. Kaya natingala ko anong nainato ang balay. Nung tingog sa ako, anak, ang tag-iyaan ng balayan. Mga tong tao nga akong gikahimutan pag-ayo. Tanawa iyang balay, ligon kay sa una-una. Pag-abot sa gamay, problema nabot siyang kinabuhi. Nabungkag yung pagpangalagad sa kasama sa iyang balay. Wala na yun ni balik pagtukod. Natong ikaduhang balay, nanay pusti, nanay bungbong, unya, madaot na pud siya, bungkag na pud. Pandayon na pud sa mga anghel, mahuman sa tunga-tunga, bungkag na pud siya, mahuman hapit na, atok na lang ang kulang, bungkag na pud siya. Natingan ako nga nung atutong balay. Ingutong tingog sa ako, anak, ang tag-iyaan ng balaya na. Nagduha-duha sa pagpangalagad sa ako. Tapawag niyang pagpangalagad sa ako. Nga katong ikatulong nga balay, nakita na ko itong pusti. Ligon kayo, made of gold yapon. Na natong bumbong. Tapos na natong atok. Unya, nindot, kaayo siya. Tanawang paghuman at itong balay. Manto kahayag ninong sa ako, anak, kabalo ba ka? Nga ang tag-iya ni balaya ni nasa atubangan ko. Malatuwa ako nag-expect nga na ako'y balay dito. Wala ako kabalo nga kadudi ay siya nasayod kung unsay nasa ko na uno. Dito na ko nabantayan nga ay muuday to siya. Buhi ato ang Ginoo. Grabe iyaham kahayag siyang presensya. Kasi kung tanaw dito, muuday to ang ginatawag nga langit. Kasi kung tanaw dito, naa sa langit puro mga pagdayig. Nga walay paghilak dito, walay problema dito, walay pagtulo sa luha dito sa langit. Malato ingon siya sa ako, anak, na ako'y pangutana sa imo. Gusto na bayod ka mapuyo diri sa langit o mabalik sa kalibutan? Siguro una-una, ay papuyon ako niya diri, ingon ko saya, ay diri na lang ko. Di na ako mabalik sa kalibutan, pangit man dito, samok man dito, grabe tentasyon, grabe problema dito, hasol kayo dito, pait kay sa kalibutan, diri na lang ko sa langit. Manad to na itong isa kakahoy. Gitawag ko sa kahoy, full name pagid na ako, nakaila siya sa ako Nagatubang ko sa ingon siya nga, tanaw diri sa ako Pagtanaw na ko atong kahoy, katulong mga bunga nga pula kaayo, lami kaayo kaunon. Nangahulog to siya. Gipulihan sa mga dagway, sa mga lugar kung asa ko mo adto. Nga dito na ko nasabtan tanan. Man adto gipangutanan na pud ko pagbalik. Kung siya, anak, gusto na bayod ka mapuyo diri sa langit o mabalik sa kalibutan? Iyan ko nga magbalik ko sa kalibutan. Gusto na ko sila sultian, ani. Gusto na ko nga daghan pa ang mas makabalo, ani, nga tinuod ang langit o ang impyerno. Man adto ingon siya sa ako, anak, hinumdumi ka nung na kinahanglan nga ang tanang pakadungog sa akong pagpadayag sa imo. Kinahanglan ilan ning isulti sa ilang isig katao ug dili itago silang sarili lamang. Man ato si Kuglakaw pagawas na
Dunggan gyapon ako tong mga pagdayig. Grabe yung mga pagdayig sa mga anghel. Gaambak-ambak sila sa pagdayig sa Ginoo. Naman adto nakalakaw nako, naglabang nako sa gate. Nakita nako iyang kamot. Tong kahayag, gina-offer gyapon niya iyang kamot. Nga naghilak siya. Ingon siya sa ako, anak, luoy ka sa kalibutan, bata pa kay ka, grabing problema dito, grabing tentasyon dito. Pero anak, ayaw ka balakan. Kung mutawag ka sa ako, andam ko kanunay magtabang sa imo na. Man ato, naglakaw na ko. Paglakaw na ko, grabe gyapong mga pagdayig. Non-stop nga mga pagdayig dito sa langit. Unisa dahil naglakaw ko dito sa pathway, itong na yung mga bulak. Itong mga bulak, nag-smile sila. Unya, with hope to ilahang smile. Gaasa sila nga, dili lamang gamay, dili lamang puno, dili lamang 20. Ang maagi dito nga pathway kung dili mas daghan pa. Man ato sikog na ka, pag-abot dito sa unahan, ako nakita nga doon nga kadalan. Kung isa kadalan, sampiniton, tunukon, danlog, batuon, nya tong bato na ay lumot, unya dagko kay mga kahoy, sagbot, tong mga ugat, daghan kay dito sa dalan. Unya tong pikas nga dalan, hinlo kay siya. Highway nga bisan abog wala. Sino una-una asa ko moagi diri nga dalan. Nahinumduman ako tong wali sa pastor nga agi kamo sa masigpit nga dalan. Sumato akong gipili. Lagi ko dito sa dalan may masigpit, natunok naman ko, na-slide naman ko. Nagtindog gihapon ko. Kaya nasa ako mabalik dito. Pag-abot ako dito sa tunga-tunga, nagsugo na ang tintal ang kaaway. Itong kaayo nga aso nga nikupot sa ako ang lawas. Nya kadto siya nga aso na ay mata, na ay baba, luod kita na awon kay gakalayo. Nya gabustot-bustot gihang babay mo siya sa kwa. Dito pag-agi sa pikas na dalan kay dalit na ka maabot. Yan ko dili. Di ko maagi dito kay kabalong kung unsa ang na dito nga dalan. Ginapugos gid ko niya nga dito ko moagi. Nahinumduman ako itong mutawag ko sa Ginoo. Manadto niyan ko nga in the name of Jesus. Paggampa na ako sa pangalan sa Ginoo. Dito na ko na fruit nga gamhanan di ayaw Ginoo. Pangalan pa lang niya. Kaya itong kaaway, nahawa siya, nilakaw siya, naman siya iro nga gibugaw. Wala siya nibalik pagtintal sa ko. Madto sikog lakaw dito nga dalan. Sa hinay-hinay. Madungan ako itong mga prayers sa ako Tapos gibukan na ako akong mata, una na akong bangon. Di pa na ako madala akong lawas. Manato yung ko nga, Lord, di mo nga pagod ang matuman. Ikumit na akong kaugalingon sa imo nga, magpagamit ko sa imo nga. Manato, nagbalik ko og higda. Pagbangon na ako, nadala na ako akong lawas. Sumotong mga pagpadayag sa Ginoo sa ato ang matag usa. Dili naman to sa ako sa ato tanan. So, na-purpose nga nung buhi pa karon. Na-purpose nga nung nakakadiri sa sulod karon. Nga nung nakadungog ka ani tungod kay kanunay ka ginapahimungduman sa Ginoo. Nga love ka niya, dako kayang gubin sa imo. Yan nakita na ko ni nga verse, John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Imagine that. Yang only Son. Kita ba usahay pag natay favorite na sa nina? Di ba maglisod taghatagad to? Magduha-duha pag taghatagad to. Kay favorite kay ito na to nga sa nina. Pero ang God the Father, yahang anak Jude. Yatay niya to save us. Pero kita usahay, palimtan na to nga luwas na ta, grabe yung pagpakasala gyapon, murag gyapon buhaton. Nalimtan na to ang pagkamaayo sa Ginoo sa tong kinabuhi. Anong kinabuhi nga nasa to, kanang hangin nga nasa to aron. Ang Ginoo ang tag-iya na dili kita. Naiuban sa to masakitan ng gamay. Ingon dahil nga, as na mahustisya anyway. Wala naman siguro kung gigugma sa Ginoo. Mao lang itong rason. Back out na yun. Igsoon ayaw ginana. Dili na usuron ang pagduha-duha. Dili na usuron ng mga luod-luod. Dili na usuron ng inana. Ang gusto sa Ginoo kadtong tao nga maglahom tayo yun sa pagpangalagad sa iya. Doon na iyang pagbalik pero kita usahay. Limta na to nga mubalik na siya kay kita mas gipili na to atong kaugalingon.
Kita usay magbuot sa atong kaugalingon. Magplano-plano tag atua. Wala na to ginaagad ang plano sa Ginoo. Igsoon ang gusto sa Ginoo kanang abiyan na to atong kasing-kasing una-una. Ginangin ako yung tanan sa pagpanindog. Yes, Jesus, hallelujah. Then atong ipiyong atong mata. Hallelujah, yes, Jesus, Lord. Igsoon una-una kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung ikaw ba, Praise God, hallelujah. So mao to ang kinatibuk-an nga testimony sa heaven nga gisulti sa usa ka batan-on nga babae nga gigamit sa Ginoo sa iyang pangidaron. Gitawag o gigamit siya sa Ginoo. Mao na ang atong mga kasing-kasing basta willing lang gyud ta nga magpagamit sa Ginoo, makita sa Ginoo ang atong ginatinguha, ang atong ginadesire nga ang atong kinabuhi iya gid ni sa Ginoo. Siya ang naghatag sa atong kinabuhi o siya pod ang makapahimulos niini. So karon I know no nga kitang tanan na bless o na encourage mudugang gud siya og paglaom kanato mga igsoon og sa tanan nga makapaminaw ani nga testimony. So dili ni aksidente sama sa giingon sa usa ka batan-on, dili ni aksidente no nga ikaw nakadungog ani nga mensahe bisan pa man nga pinaagi sa online or pinaagi sa social media na paabot kanimo ang mensahe pero walay distansya sa diha sa pagpamuhat sa presensya sa Ginoo nga kung imo ning ibutang sa imong kasing-kasing kung imo ning tuuhan nga mga testimony manlihok ni sa imong kinabuhi o muhatag kini o kahayag sa imong panghunahuna. So kung ikaw usa ka Kristohanon nga murag nabati nimo nga walay paglaom sa kinabuhi, nabati nimo nga kapoy na ipadayon sa pagpangalagad kay daghan kaayong mga pagsulay kanunay ginagukod sa mga pagsulay pero hinumdumi nga ang Dios dili gyud biya og mutalikod kanato. So isip nga mga sumusunod ni Kristo kitang tanan naagit tay mga palasunon sa atong pagsunod kay matud pa no nga sikpit ang dalan paingon sa langit. Daghan kaayo ta og bantayanan sa atong pagkinabuhi, daghan kaayo ta nga dapat isurrender diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios aron kita nga makasunod pag-ayo ug makakaplag sa dalan nga diin giandam sa Dios alang kanato. O nasayod ko nga kitang tanan na panalanginan ani nga mensahe. So pwede nimo ni siya i-share nga video ang part 1, ang part 2, bisan pa man ang part 3 to bless no to bless sa uban yung muhatag ni o pagdasig sa ila. Karon magampo ta pasilyuhan nato sa balaang dugo sa atong Ginoo ang atong nadungog nga dili kini maagaw sa kaaway gikan kanato. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Amo kang ginapasalamatan Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios nga diin ikaw maayo sa tanang panahon sa among kinabuhi. Wala ka gayud Ginoo nagkulang Ginoo ug imo mo kaming gitagbaw Ginoong Dios ilabi na sa espirituhanon nga mga butang. Ginoo lig-una Lord ang tanan Ginoo nga kinabuhi o Dios sa mga tao Ginoong Dios o God Lord nga midangop ug miduol diha kanimo bisan pa man Ginoong Dios o God Lord nga pinaagi Ginoo o Dios ni ay nga testimony nga among nadungog karon Ginoo. Lord I pray Ginoong Dios o God nga kining mga butang nga Ginoo o Dios magaabli sa among mga hunahuna Ginoo ug muhatag o Dios og giya Ginoo sa among pagsunod sa among pagpangalagad diha kanimo.
Lord, pasayloa kami Ginoo sa among mga kakulangon diha kanimo. Lord, nga wala man Ginoo namo o Dios nasunod ang tanan Ginoo nga imong gipangayo kanamo o Dios o God. Apan ikaw matinud-anon ka Ginoo, maayo ka nga Dios o God, Lord, ug puno ka sa grasya ug puno ka sa gugma. Apan dili nimo buot Ginoo nga magpabiling Ginoo kami Lord sa among naandan nga kinabuhi. Apan Lord, gusto nimo Ginoo Lord nga ang among kinabuhi o Dios mainsakto Ginoo. Gusto nimo Ginoo Lord nga among kinabuhi Ginoong Dios o God Lord maghatag Ginoo kalipay diha kanimo Ginoo. Tuloy kami Lord sa pagsumitar sa among kinabuhi diha kanimo. Tuloy kami Ginoong Dios o God sa pagsumitar Ginoo sa among kinatabukan diha kanimo Ginoong Dios o God. Lord, kay tinguha namo Ginoo nga kami imong gamiton, tinguha namo Ginoo nga makasunod gayud kami Ginoo Lord. Hallelujah sa imong gingharian Ginoo nga aduna gayud kami dapit nga kapuy-an Ginoo Lord didto sa langit o Dios Lord. Salamat Ginoong Hesukristo sa kaluwasan, salamat sa kapasayloan sa among mga sala Ginoo. Salamat Lord sa imong purify kanamo Ginoo Lord gikan sa kahugawan Ginoo imo kaming gikuha Ginoo gilukat Ginoong Dios o God Lord aron Ginoo ibutang o Dios o God diha sa kinabuhing dayon Ginoo. Salamat o Dios o God, silyuhan mo Lord pinaagi sa imong Espiritu Santo, pinaagi sa imong balaang dugo Ginoong Dios ang among naangkon, ang among nadungog Ginoo Lord nga mga butang Ginoong Dios nga langit nun Ginoo Lord God ug imo Ginoong Dios o God panalanginan ang tanan Ginoo Lord nga nakadawat niini nga mensahe. O Lord, kanimo lamang Ginoo among ibalik ang pagpasidungog pagpasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen of amen. And God bless everyone.